Историй пӧрдемыште программына марий талышке-влаклан кугу циклым пӧлеклен. Эртыше программылаште ме Акпарс, Полтыш он-влак нерген палдаренна, а тачысе передачынам вес кугу талышке, Мамич Бердейлан пӧлеклена. Мемнан студийыште историй шанче кандидат Валериан Васильев лӱмеш йылмым, сылнымутым да историйым шымлыше институтын вӱдышӧ шанче пашаеҥже Сергей Константинович Свечников. Поро кече лийже. Поро кече. Мамич Бердей. Але ятыр моло преданийыште, пошкудо татар калыкын поснак преданийыштыже Мамыш Бирде семын шарналт да возалт кодшо он. Ну, татарлакат тудым жапленыт да кызытат жаплат. Молан манаш гын, тудын салтакше-влак радамыште, Мамич Бердейын салтакше-влак радамыште татарат ятырын лийыныт шке жапыштыже. Да йоҥылыш ом лий гын, южо татар историк тудым татар онлан шотла. Тиде нергенат таче йодмо шуэш ыле. Айста уэш преданий-влакым да историй источник-влакым ончална. Мом ме тиде он нерген палена? Мамич Бердей тудо шкеже Какшан сер гычын шочын кушкын тиде верлаште. Арам огыл тудын памятникше шога, да, вот Какшан сер воктенак, тораште огыл ола гычын. Икымше гана тудын лӱмжым ме ужна руш летописьыште 1531 ийыште, как раз 403 ий эртен, тиде жап гычын, да, манаш, икымше гана тудын лӱмжӧ вашталтеш. Вот, умбакыже тудым руш летописьлаште шуко гана тудын нерген вот возымо. Ну, тунамак чаманен каласаш кӱлеш, да, что тудын лӱмжӧ летописьыште кодын, да, а шарнымаште, тошто ойышто, преданийыште кодын огыл. Нигуштат, ни марий преданийыште, ни татар преданийыште, нигуштат ала-молан. Тунамак ме Акпарсым палена, да, Полтышын преданий гычын, а Мамич Берден нерген калык ала-молан ок шарне, шарнымашыже кодын огыл. Вот. Но чынак тыгай айдеме лийын, тудо лийын лужавуй. Моло марий лужа валне тыгай вуй, манаш лиеш, да, вот. Тудын пеш чот пагаленыт, лач марий-шамыч гына огыл, молат, татарат, удмурт-влак тоже, моло калыкат, тудын лӱмжӧ руш кугыжаныште пеш чот паленыт, Ногай Ордаште. Ногай Орда тиде кечывалвел могырышто тыгай вот лийын тыгай пеш кугу кугыжаныш. Тудын тоже кылым кучен. Вот. Тудо марий историйыште эн тыгай кугу политик лийын, мыйын шонымаште. Вот эн дипломат манын эн шуко палыме. Да. Вот. Те каласышда 1534 ийыште икымше гана летописьыште ме Мамич Бердейын лӱмжым ужына. Мом тушто серыме? Ну, ме палена, Мамич Бердей икымше черемис сарыште лийын. Икымше черемис сар тӱҥалын 1532 ийыште Озаҥ налме почеш сразу. Вот и пытен тиде черемис сар 1533 ийыште. А Мамич Бердейын лӱмжӧ шергалтеш вот 1534 ий гыч тӱҥалын 1533 ий марте кум ий. Вот кум ий гутлаште. Вот. И тушто ме ужна, тудын пеш тыгай тале сарзе лийын, сарзе вуйлатыше. Эн ончыч тудын отрядше Юл серыште верланен, руш кугыжан тӱрлӧ караванжым, пушыжым толен пеш чот, пеш моштен тыге ышта. И тудым пеш чылан лӱдыныт, да, кучен моштен огытыл, тудым пеш тыгай тале лийын. А варажым, кунам 1534 ий телым, да, тиде илаште, тудын банышкыже Иван Грозныйын кугыжан армийже толын керын пурен. Вот тудын волосшым, тудын элжым толен пытарен пеш чот. И тудын деч вара уже тудо кугу армийым вуйлатен. И тиде армийышкыже лач марий-шамыч гына огыл, тушко вара пурен эше татар-шамыч, удмурт-шамыч. Вот. Эше шонен тудо курыкмарий ден чуваш-шамычым пурташ, но тушто уже, ме палена, тудын планже чыла лугыч лийын колтен. Татар-влак шотышто йодмо шуэш ыле. Чынак мо татар-влак тӱрлӧ тыгай историй-источник гочын умылтараш да пеҥгыдемдаш тыршат, тиде татар он манын, тыгай шонымаш уло вет? Ну, тыгай мый ужнам, возат южнам, татар историк-шамыч южо тоже, пуйто Мамиш Берде тиде татар вуйлатыше лийын, да. Но лӱмжым ончаш гын, чынак тудын лӱмжӧ татар лӱм. Да? Мом ончта Мамич? Мамич але Имельдаш тиде тыгай. Тиде, если вот тыгай ситуация лийын кертын, молочный брат рушлаже. Имельдаш, Мамич, молочный брат рушлаже. Там тиде лийын тыге. Вот. Тудын лийын аваже. Аваже, очыни, тыгай вот пеш палыме лийын Озаҥ ханствыште. И кунам тудо шочын, Мамич Бердеже, да, тиде аважым Мамич Берде дене пырля налыныт Озаҥышке. И ти Озаҥыште тудын аваже шке шӧрдымжӧ пукшен иктаж-могай Озаҥ ханын йочажым. А, икманаш... И лийын уже тиде Мамич Берде лийын Озаҥ ханын йочажын молочный братшым. Тидым ончыкта. Тидым ончыкта Мамич Берде. Оҥай. И вот они, нуно, очыни, пырля шочын кушкыныт. Мамич Берде суасла, татарла пеш сайын кутырен моштен, очыни. Шуко жап Озаҥыште илен, и тудым Озаҥ хан пеш чот пален, пагален, санденак тудлан пуэныт ик волостьым гына огыл, а шукым Какшан серыште. Да эше кунам адакат Иван Грозныйын войскаже-влак Озаҥ ханство деке лишемаш тӱҥалыныт, лач Мамич Бердейын войскажлан да тудлан тиде серым оролаш, лач тиде татыште, манме гай, корно кумдыкым оролаш тыгай йӧн пуалтын. Тиде Галицкий корно кумдыкышто йоҥылыш ом лий гын. Те мыйым тӧрлатыза, мыят кызыт тендан дене пырля историйышке пураш тыршем. Да, пеш чот кугу ӱшан лийын лач тунам Озаҥ хан могыр гычын Мамич Бердейлан. Но историй гыч палена, Озаҥым аралымаште кеч Мамич Бердей лач татар ханство дене, Казан ханство дене пырля лийын, но Озаҥ олам аралымаште лач Озаҥ воктене тудо лийын огыл. Мыйын шонымаште лийын, хотя тудын лӱмжӧ тушто ок шергалт, да, но ме палена, Озаҥ ола верч сӧйыштӧ ятыр марий отряд лийын, нуныжо воктен чодыраште коштыныт, да Иван Грозныйын армийжым шеҥгечын вот витаренын пеш чот, чодыра гычын тыге лектын. Вот. И нунын коклаште вот шуко марий тыгай вот лужа да лужавуй-шамыч лийыныт. Нунын коклаште, очыни, Мамич Бердейже лийын. Тудыжо вет Озаҥ дене пеш чот шуко кылым кучен, да, Озаҥын пеш кугу йолташыже лийын. Сандене тудо нигузе Озаҥ олам кудалтен кертын огыл тиде тыгай ситуацийыштыже. Вот сандене мыйын шонымаште тудо полшен. Адакат кид возыктыш вес семынже летопись гычын ме палена, кузе Мамич Бердей руш кугыжанышын кидышкыже логалын. Туге вет? Адакат те палемдышда, курык марий да чуваш-влак дене кузе-гынат ойышко шуаш манын, могай-гынат вашкелшыкым ышташ манын, вет кызытсе йылме дене ойлаш гын, тудо лач тиде могырышкыла толын да Алтыш он тудым кучен колтен. Мо тидын нерген могай источник палдара, мом ончен ме тиде историй фактым кумданрак умылен ашкаланна? Ну вот лач источник гына ончен огыл, да, эше если ончаш тӱрлӧ пашам, мутлан, Александр Геннадьевич Бахтин тыгай вот выводым ыштен, да, что и Мамич Бердейын волостьшо лийын Какшан серыште огыл, вот и мы шонем, мый тыге шонем, Какшан серыште, а вот Александр Геннадьевич Бахтин шотла Мамич Бердейын волостьшо лийын Юл эҥер воктене, кушто кызыт Кокшайск села тугералне. Вот. И Можыч, даже ала-могай мландыже тудын лийын курык серыштат эше. Вот тыгай тоже даже лийын кертеш предположение. Вот, и Мамиш Пирден, если тыге ончаш гын, да, вот, тудын курык могыр ден пеш кугу тоже кылже лийын курык сер дене. И чуваш дене, и курык марий дене, утларакшым курык марий дене, конечно же, да. Вот. И сандене тудо пеш ӱшанен, что тудо тудлан курык марий-влак полшат. Вот. И кунам тудо вончен, тудо могырышко, да, пурла могырышко, тудо вашлиялтын курык марий он курык марий лужа дене алтыш лийман, да. Тудын оржо кызыт кушто вот Мургашский район, Чувашский республикын, да, тугралне лийын, да. И алтыш сперва тун денен пырля лияш сӧрвален, ну, тыланен, да. Вот, и шоненыт вот пырля умбакыже Иван Грозный ваштареш кучедалаш. Вот. И тыге шонен, пырля нуно ыштеныт тыгай кочмашым, да, ӱстелтӧрыштӧ вот йӱыныт, кочкыныт, но олык марий-шамыч мамиш-бердеже, да, тудын пырля толшо марий-шамычше чот йӱын колтеныт, да, а курык марийланже тиде вел кӱлын, нунын чыланыштым пӱтырен кученыт, ала-кӧжым что пуштыныт, а мамиш пердежым наҥгаеныт Москошко. Вот. Ну, молан тыге ыштеныт курык марий-шамыч? Ну, тыгай лийын, кузе манаш, расчет, да. Если нуно полшат мамиш перделан, значит, нунын ваштареш адак Иван Грозныйын армийже толеш, адак толаш тӱҥалыт курык марий мландым. Ужыт, что мамиш перден отрядше кугу огыл, кок тӱжем еҥ гына. А Иван Грозныйын армийже тушто лучко утла тӱжем. Пеш тыгай тале сарзе-влак. Нуно эше пушкышт лийын, да, пычалышт, да, тулеч молат. Тидыжат, тудыжат мамиш перден лийын огыл. Тудын тыглай сар ӱзгарже гына лийын. Пикш умдыжо да товарже да тулеч молат. И тыге вот ончен-ончен шотленыт, что тыгай ситуацийыште лучше лияш Иван Грозный могырышто, потому что ӱшанышт, что Мамиш Бердей сеҥа лийын огыл. Вот. Ну, тиде объективле тыгай шонымаш вет. Ну, да, тиде висен, и Акпарс, и Акпарсак тыге шонен, что лучше Иван Грозныйлан полшаш, да, потому что Озаҥын ӱнарже шагал, вот, и тыгеак шотленыт вот артыштен да тудын йолташыже-влак. Мамич Бердейын Москошто лиймыже, туш логалмыже нерген, пленыште лиймыже нерген ме ынде Андрей Курцкин возыктышыж гочын ужына. Кузе тудо Москошто логалын, кузе тудо тушто лийын да могай тудын пӱрымашыже, ме раш каласен она керт таче кечылан. Кушто гын казнь маныт, кушто гын тырмаш петырен шонымаш уло, эше икмыняр шонымаш. Тидын нерген чынак Андрей Курбский Иван Грозныйын пеш кугу йолташыже возен шке моштыжо книгаштыже. И тушто тудо тыгай вот историйым ончыктен, что Мамиш Бердей ӱжын Ногай Орда гычын царевичым, Акполби лӱман царевичым, ну, тут тоже тыгай планже лийын, да, уло Озаҥ ханствым угыч нӧлташ, да, и нунын тиде ханство ханство лийшаш вуйжо, да, ханже лийшаш, вот. И тыгай ханжым тудо ӱжын Ногай Орда гычын. И толын Акполбей. Вот. Акполбей икте шкетын гына огыл, тудын пырля эше лийын 300 наре ногай татар-влак. Вот. Ну, палена, да, Мамиш Бердей татарла кутырен моштен, но палаш кӱлеш, да, вот толыныт степь гычын ногай татар-шамыч, да, нуно лийыныт кочевник-влак, да, нуно эре кочкыныт шылым гына. А марий-влак, да, ну, конечно, ужыныт, шерге уна, там, что хан, тулеч молат, да. Но кажне кечын нунылан шылым пукшаш уже чытымаш лийын огыл. А, раш, вольыкетым чот... Пеш шуко вольыкым кочкыныт. 300 вуй, 300 мӱшкыр, да. Вот, пеш тыгай суд лийыныт улмажын, да, эше. Вот. Ну, Акпалбеже эше... Если вот ончаш гын, кӧ тыгай Акпалбей, вот мын тыгай уло предположение, шонымаш. Чынжын лӱмжӧ тудын Акпалбей огыл, а Такбилди. Ну, колыштса, вот олем, да, Акпалбей, Такбилди. Шокта кузе икайрак. Семынрак. Да? Акпалбей лӱмым кушеч палена. Тиде лӱмым олен Мамиш Бердей Москошто. Андрей Курт. Тырмаште олен, да, вот, ну, арестовать да, тудым пыткым ыштенын, да, и олен Акпалбей. Но тыгай лӱмжӧ больше нигуштат уке. Лач вот Мамиш Берден ойлымо гыч вара гына, да, ме паленам. Но если ончалаш вот моло источникым, да, вот Ногай Орда могырышто лин тыгай вот чынак царевич, но тудын лӱмжӧ лин Такбилди, Калга. Кӧ тыгай Калга? Тиде Астраханский ханство эше лин, да, Юл мучаште. И тиде Астраханский ханын тудо лин Калгаже, то есть принц, принц, наследник престола. А, тыге. Но тиде Калгаже хан дене пеш чот келшен огытыл. Келшен огытыл, что кыдална, да, и Такбилдин йолташыже лин Ногай мурза Юсуф лиман. Юсуф. Вот. Но ме паленам, Астраханский ханствыжым варажым руш стрелец-влак сеҥен налыныт, да, тӱжем 551 ийыште. И тушечын Такбилдиже куржын. Шке йолташ декшен Юсуп деке. Вот. И вара вот и Юсуп деке толын Мамиш Берден еҥже кутырен келшаш. Вот. И кутырен келшымек Юсуп колтен Марий кундемыш Мамиш Берде деке Такбилдин шонен, что ти Такбилди, если Мамиш Берде сеҥа, лиеш Озаҥ ханствын у ханже. Вот тыгай лин план. Вот. Мамиш Берделан тоже кӱлеш кӱлын тиде еҥ, потому что тиде еҥ дене тудо шонен чылаштым погаш ик шке йырже. Ик армийыш манына. Ик армийыш. И татаржымат, чувашжымат, удмуртжымат, курыкмарийжымат. Вот тиде лӱм дене. Вот, что вот толын Озаҥ ханствын у ханже. Да? Вот. Но эше шонен, что тиде Озаҥ, тиде у хан полша армий дене отряд. Но отрядше тудын 300 еҥла гына велын. Пользыжо пеш пайдаже шуко лийын огыл тунеш, да. Эше нуно пеш шуко шылытын, да, мо кочкын пытарен, да. Можеш даже и пызыреныт марий-шамычым, хан улам манын шонен, да. Вот. Индыреныт. Индыреныт. И сандене вот чылаштым пуштыныт. Акпалбей Такбилдижымат, 300 еҥжым, кудо тудым пырля толыныт. И вот тидым ме паленам Курбскин ойлымашыже гычын, Курбскин возымыжо гычын. Вот. Ну, тыгайрак как историйым возымо руш летописьыште, но тушто уже кӱчыкынрак возымо. А Курбскин уже шукырак возымо. Ну, да, тыгодым эше мыят тиде икмыняр ойжым, летопись гычын икмыняр ойжым лудынам. Эсогыл Акпалбейын вуйжымат умдышко кералын манме гай коденыт. Пеш чот марий-влак тудым да тудын войскажым кырен шалатеныт. Тыге шкеныштым кучымыштлан манме семын. Тыге. А Мамич Бердейын пӱрымашыже могай лийын? Керттын, тыге ынде очыни йодман. Ну, вот тудо логалын Иван Грозныйын кидышкыже, тудым чот индыреныт, пален налыныт, кузе тудын кредалын, да, Акпалбей нерген пален налыныт, да, тулеч молат. Но манаш кӱлеш, если ончаш вот руш летописьым, тидлан пеш куаненыт руш-шамыч, потому что вот Мамич Берде гыч лӱдыныт чот. Шонен, что тудо чынак угыч Озаҥ ханствым нӧлталеш. Вот. Тыгай лӱдмаш лийын. Тиде коеш возымаштак. Вот. Уже тунам шонен, что все, Озаҥ ханство угыч эрыкан лиеш, да, вот, и лач вот тиде тыгай историйже, кузе Мамиш Пердей плен шогалын, тиде уже чыланыштым руш кугыжан пашажым утарен Озаҥ ханствыште. Вот. Умбакыже тудын пижмашыжым она пале, тидым возымо огыл. Вот. Лийын кертеш, мыйын шонымаште, ныл версий. Вот. Икымше версий тудым казнитленыт. Вуйжым руалыныт или иктаж-кузе вес семын, да, тӱрлӧ семын лийын кертын должна. Вот. Кокымшо версий тудо тырмаште колен. Индыренат чот да колен, тыге колен. Колен. Чытен огыл да колен. Кокымшо версий. Кумшо версий тудо лийын кертын аманат. Аманат тиде заложник. Вот, заложник семын. Вот, моло марий-шамычлан ойленыт, если умбакыжат те кредалаш тӱҥалда, ме Мамиш Пердем пытарена. Вот тыгай заложник семын, да. Ну, лийын кертеш даже нылымше версий. Тудым тыныш пуртеныт, да ыштеныт иктаж-могай руш тыгай вот палыме еҥым, руш тыгай князем, может быть, или там дворянином, может быть, даже тыгай версий лийын кертеш. А молан? Тыгайже шуко лийын. Тудо жапыште. Тудо жапыште, кунам ятыр татар мурза, татар бай-влак лийын колтеныт, руш дворянин-шамыч савырненыт. Вот, мутлан, Кутузов-влак, Карамзин-влак, нунын чыла вожышт татар вож. Лийыныт тиде руш дворянин коклаште и чынак марий еҥ-шамыч. Ну, эн палымыже, и, конечно же, Иван Черемисинов. Вот как раз Иван Грозный жапыште лийын тыгай пеш тыгай кугу руш еҥ, да, манаш лиеш, да, Иван Грозныйын полышкалышыже, но фамилийже тудын Черемисинов. Ме палена, тудо татар йылмым пален. И именно Иван Черемисинов тудак налын Астраханьым. Тӱжем вичшӱдӧ налмыше ийыште. Теве кузе эше ик лӱм мыланнат. И тудын вожшо вӱдла кундемышке тыге кая. Аха. Тулечынрак. Эше ик лӱм мемнан историйыште тыге у семын почылто, колаш логалын гынат, но могай историй йыжыҥыште тудо лийын манме семын, очыни, ала тидлан вес передаче мартеат кӱын шуына. Сергей Константинович, адакшым летопись гычын ме палена весымат. Мамич Берден тиде тукымжо манына, тыгакак сарзе койышан лийын. Ме палена Качак лӱм нерген. Тиде Мамич Берден эргыже. Да тудо кокымшо черемисарыште тыгак вуйлатыше радамыште лийын. Айста тудын сарзе тукымжо нергенат палдарена. Нунын нерген мом ойла историй? Ну, чынак, кунам Мамич Бердем арестоватленын, да, и икымше черемисар пытен, ме летописыште ужна, что ик тыгай марий вуйлатышыже лийыныт Мамич Бердеевы дети. Вот нуно вара вуйыштым савеныт да руш кугыжанышыш пуреныт. Вот. Мамич Бердеевы дети. Ну, лӱмыштым пуымо огыл, да. Тудеч посна лийын Кака, Янтемир, да тулеч молат, да, нунын коклаште как раз лийын Мамич Бердеевы дети. Умбакыже тӱжем вичшӱдӧ кудлымшо ийлаште, тиде уже кунам лу ий эртен Мамич Бердеем арестоватлыме почеш, тиде жапыште лектеш эше ик лӱм, Качак лӱман, Мамич Бердеев сын, руш манмылаже Качак. Летописьыште тыге. Тудо марий кундемыште икымше еҥ лийын огыл, а манаш лиеш кокымшо еҥ. Икымшыже еҥ лийын Адай лӱман лужевуй, тоже Какшан сер гычна, Кугу Какшан сер гычын, Шамарша волос гычын. Вот. И тудын полышкашыже как раз лийын Качак. Вот. И нуно как раз кылым кученыт ногай татар-шамыч дене, кылым кученыт Крым татар дене. кылым кученыт, да нуно вара тӱҥалыныт кокымшо черемис сарым вуйлатеныт. Тиде кокымшо черемис сарым руш источникыште маныныт Адаевщина. Ну, Адай, потому что эн тӱҥжӧ лийын, да, марий-шамычын. Вот тудын лӱмын пуэныт кокымшо черемис сарым. Ну, варажым ти кокымшо черемис сар марий калыклан пеш начар пытен, да, сеҥалтыныт, да, чыла вуйлатыше-шамыч казнитленыт. Нунын коклаште, очыни, Мамиш Бердыйын качакше, да тудын чыла тукымжо, очыни. Чыла пытен. Ну, тиде Иван Грозныйын тыгай почеркше, да, тиде Иван Грозныйын тыгай, ну, обычный практикыже, да, тудо казнитлен иктым гына огыл, а чыла тукымжым тыге. Как раз опричнина ти жапыште лийын, да, руш элым, чыла руш кугыжаныште. И тиде тыгай йӱлаже марий кундемышкак шарлен, да, что вот иктым гына огыл, а чыла тукымым пытараш лугыч. Вот. И тулеч вара, кокымшо черемис сар деч вара, Мамиш Бердыйын лӱмжӧ, Качакын лӱмжӧ да тулеч молат нигуштат уже огеш кой. Но Качак дене пырля эше историйыште ятыр моло онын, манына, лӱмжӧ таче кечылан палдырнен. Айста нине лӱм-влакымат мут толмашеш шарналтена. Нунын нерген ме шагал палена. Ну вот, ойлышым, да, вот Адай лӱмым пеш чот огыт пале, но Адай нерген туге гынат тошто ой кодын, предание кодын. Вот. Эрвел марий-шамыч коклаште. Тыште огыл, а тушто вот эрве марий, кушто эрве марий-шамыч илат. Манын, что Адай пытартыш марий кугыжа. Вот. Тудыч вара уже кугыжа лийын огыл марий Тиде кундем гыч кайыше марий-влакынак тукымышт ну, шарнен кодын кертын? Ну, тыге докан, да. Адайын шольыжо лийын Тогилде лӱман, но Тогилдеже тудо колен. Вот эше кокымшо черемис сар ончычак колен. Вот. Ну, качак, да. Эше лийын тыгай Алуш лӱман марий он, манын. Марий он, марий патыр, нун нерген Виче эҥер воктене илыше марий-шамыч шарнат. Ти Кукмор район, Кынавел. Татарстан. Татарстаныште. Вот. Тудым пеш чот шарнат. Вот. Ну, ужна мый источникыште тудын семын лӱмым, да, Алиш лӱман. Но Алишыжын тудын ончыктымо Курык марий. Но лийын кертын, что Курык марийже шыла могырышко ончен кертын, да, и тудын лӱмжӧ тудо уже вара колен, уже шыла могырышто мутлан тыгай лийын кертеш, да. Вот, но Алиш лӱман тыгай Алиш Алуш тиде иктак манаш лиеш, да, вот тыгай еҥан тыгай лӱман еҥ ожно лийын. Вот предание манак. Вот. Ну, блин, конечно же, Тутай, ну, тудын волостьыштыжо Чарла олам чоҥеныт, и тудо кумшо черемис сарым вуйлатен, Тутай лӱман. Вот. Мамай лийын эше, тудо Яранскын, Яран олан верыштыже лийын марий тыгай вуйлатыше. Вот. Тудын нерген даже муро уло. Вот. Яран марий-шамычын муро, Толстой, кузе тудо пытен, да, вот. Адакат преданий. А иктаж тыгай историй источник-шамыч, кидвозыктыш-влак тидын нерген ойлат мо? Молан ме нунын нерген шагал палена? Ну, чаманаш огылеш, икымше черемис сар почеш марий лӱм-влак уже огыт кой источникыште. Вот. Латшымше курымышто адак уже нуно лектыт эркын-эркын, потому что переписьым ыштеныт, да, но тунам уже тыглай марий-шамыч лийыныт. Кугу марий лийын огытыл, тогда тыглай крестьянек манаш лиеш. Вот. А латкудымшо курымышто вот тыгай вот ситуация, потому что молан тыге лийын, потому что кутлымшо латкудымшо курымын кутлымшо ийлаште руш летописьым возаш чарненыт. Возен да чарненыт. Ну, ти шуко уло тыгай умылтарымаш, но эн тыгай, кузе манаш, очевидный. Тиде кылдалтын конец света акырсаман дене кылдалтын. Акырсаманым учен-учен, акырсаманже толын шуын огыл. И летописьшым возенат, акырсаманым вучен, чтобы вот у юмо ончылно ончыкташ, кузе вот могай пашам нуно ыштылыныт. Да, вот. Акырсаман толын огыл, и все, летописьым возаш чарненыт. Тыгай уло. Шонымаш. Шонымаш тыгай. Научный. Данилевскин. Оҥай. Но тачысе программыште Мамич Берде, тудын тукымжо нерген ойлымо годым ятыр вес лӱм йоҥгалте. Сергей Константинович, мый шонымаште, нине лӱм-влаклан ала посна программымат пӧлеклаш уто огыл. Эше ик гана ончалаш, вет нуно мемнан калыкнан историйыштыже шке кышажым коденыт. Ме гына, очыни, шагалрак палена, а те, историк-влак, шымлызе-влак, тиде пашам шуктен, уэш манме гай, але йӧршын палыдыме лаштык-влакым мыланна, марий калыклан тидым почын шогеда, садлан у шинча ончалтыш дене у семын эртымгорнынам ончалаш нимынярат уто огыл, шонем. Келшеда гын, пеш сай лиеш ыле. Да, кӱлеш ман шонымаште. Алуш, Тутай, Мамай да тулеч моло лӱм-влак марий калыкын историйыштыже шарналт кодыныт, преданийла гочын палена. А кӧ нуным тыгай лийыныт, могай сомылым шуктеныт, куштырак иленыт, очыни, тидымат палаш нимынярат уто огеш лий. Йолташна-влак, моткоч кугу таум каласыме шуэш таче мемнам колыштмыланда да ончымыланда ушештарем. Марий талешке-влаклан пӧлеклалтше программа циклыштына ме таче Марий он Мамич Бердей нерген палдаренна. Уэш историйым шергалына да тиде историй кышкарыште икмыняр у лаштыкым ончал лекна. Тыгодым кузе историк-влак да шанче пашаеҥ-влак тыгай версий-влак лийын кертыныт манын, тудын пӱрымашыже шотышто, тудын пашаже шотышто, нине версий-влакымат шергал лектын, шкаланна шке умылаш тыршышна, могай шижмаш дене, могай шонымаш дене тунам я ик, я вес ошкыл ышталтын. Но тиде ынде историй. Историй ме палышаш улна, шарнышаш улна, тиде лийшаш шке шотан урокат да палымашат, тудо мыланна ончыкыжо пеҥгыдын тошкалын каяш ӱшаным да негызым пуа. Ушештарем, таче историй пӧрдемыште программыште ме историй шанче кандидат Валериан Васильев лӱмеш йылмым, сылнымутым да историйым шымлыше институтын вӱдышӧ шанче пашаеҥже Сергей Константинович Свечников дене мутланенна. Моткоч кугу тау тыланда жапым муын мемнан деке толмыланда. Тау, чеверын. Историй пӧрдемыште. Марий Эл радиошто реклама. Служба по контракту в Вооруженных силах Российской Федерации. Достойное денежное довольствие. Полный социальный пакет. Единовременная выплата в размере 195 тысяч рублей при заключении контракта. Единовременная дополнительная выплата в размере 250 тысяч рублей от правительства Республики Марий Эл. Обращаться в военный комиссариат по месту регистрации.